Kardom don marlitum, lasi ilitum monit atum pirthe kedodun kejoi ke kali. Ilitum keduk pen ajoine, kecho move pen ajoine, osomar school kepadun move pen ajoine, itum kachoklem kachongdat kave pen ajoine, ahut pen ke ilitum labangso pirthe pen che-obup ingtungduk titi. Ilitum labangso pirthe pen damjoi ingtungduk titi, lapuson ahut setame ilitum do. Athe pi pulo pangte, itum kechoklem athai ave, kecho move, kejun move, keso kachelang move, osomar kachelana-i move, lapuson akesung ilitum monit atum along do. Lasi pini neli nanglitum aphan ison ning chepathe dam raprap aphansi isi inut Bollywood actor pen pangbar dam pensi nangtum pen chethan pon ingtung. Si ilitum kadokave setame Johnny Lever aphan ke chinipetlo. Johnny Lever alangli ke inut kapachelai mate kepangnek abangphu. Setame alangli kapangnek, rat aphan kepangnek lapen ke alangli kangnek hing arje arlo kachepatujoi isi dolang. Pilo ma pulo tangte alangli keduk kesung alam. Si ilitum kachini-i ke alangliphan ke kapangnek thek, ning kaparong thek lapuson pen. Athe dihui si ke alangliphan film along setame alangli ave pulo tangte a film ama setame famous me pusi pu. Labangso Johnny Lever jongsi film along avelo pulo tangte film ta hit helo tangho. Jongsi Johnny Lever jongsi film along dodunlo pulo tangte labangso film ke hit piklo. Lapen halabangso ahut ke amen kachethangthang ta ilitum Karbi atum angbong setame do kachethangthang, Bahado pusi alangliphan kir-ir. Bahado pulo tangte kaprek kalilo, lake Johnny Lever aphanlo, alangli iklot jot amat athok dojot setame kapangnek abang thekpik jolo pu. Lasi alangli ke mantulo ma pulo tangte 1957 aningkan Andhra Pradesh alongsi alangli ke amahang kethek pusi ilitum aphan ethan pon. Lasi alangli bihek pen setame dukpik pusi pu. Alangli po setame company alongsi chongdatdunchot. Lasi isi a-company along chongdatdunchot pen ajok alanglitum kechoi kejunji lapen hem kachelangji aphan ta sungpik pusi pu alangli. Alangli po ke company along kachoklemchot lapuchot ta kali, hor setame junpik pusi pu, kangri kangkrang pensi do pusi pu, kaike setame alanglitum aphan hem pen setame arplung phun arplung phun titi pusi pu, lapu-anlo alanglitum. Si alangli keduk suk kali pusi pu, lasi alangli apran kacharmutji aphan an setame alangli mathalo pusi pu. Pi pulo pangte alangli kechoklem athai ave, keduk pen ajoine alangli pirthe do ta le avelo pu mathasi train ali along damsi alangli apran charmutdetji aphan setame alangli mathalo pusi pu. Pini arni ilitum langdamlo pangte ilitum ke asap sup akesung pen anchot setame, oh, depression, depression pupo. Apran charmutdet lapuson atum setame dukpik. Setame alangli ke, alangli setame thik lapuson thakthaklo. Apran charmutji aphan mathalo, setame halabangso apor ahut alangli aphi mathathulo. Je alangli hem along angjir atum ani atum alangli jongsi avedetlo pulo tangte, chechepavedet kejoi ke pu, setame alangli hem aphan komatsi langpo pu aphi labangso alam mathasi aphi alangli train ali along pen chetereksi aphi abangke alangli keklemji aphan aning mathalo pusi pu. Ajat non neli aso akethe pu langlelo pu, alangli matha pensi klemdunlo pusi pu. Si alangli keklemdun kopilo ma pulo tangte kolom kejor pusi pu. Kolom kejor asai pensi alangli pangchengdunlo, tovar along alangli kolom jordunpo, arong arong along kolom jordunpo, lapen labangso kolom kejor ahut alangli famous pikpik cheparjan bangphu bangphi atum a-character enponsi alanglitum asonthot klempo, lapusonsi monit alangli kachophapha pusi pu. Pachelaipo, lapen ke ha ahut pen ke actor atum a-character enpo, lapusonsi alangli pachelaibomsi kolom chojorbom chojorbomlo. Si halabangso apor ahut alangliphan film along kethetan abangphu Sanjay Dutt apo Sunil Dutt. Alangli Johnny Lever aphan lapuson keklem kachepaduk, rat aphan kepangnek lapen ason ason alangli amahang expression kepaklang pen, anut anut actor ason cheparjan pen alangli keklem kedam theklongsi, kachepaduk theklongsi Sunil Dutt abang alangliphan film along lamarjan along kepaklangponji aphan a-opportunity pilo pusi pu. Lapuson alangli avarsai keme longdunlo. Lapuson avarsai keme kelongdun pen ajok alangliphan ke aphi abangke chethangbomlo. Alangli kecheng ako ke aso aso alongsi alangliphan alangli cheparjandunlo. Apor kelong alingsi alangli cheparjandunlo pusi pu. Anam kejum pen setame aphi abang monit atum chinibomlo, chethangbomlo. Aphi abangke alangliphan film kethe kethe along setame ponlo. Alangli jongsi ave pulo tangte film setame hit he pu ano dihui si abangke. Ilitum bihek ako setame thekdunlongji. La millennials atum an ke, de, alangtum an ke thekdunlongji Johnny Lever ke hit chet ahut lapen ke alangli kopusonsi alangli acting ma, lapen halabangso ahut monit atum ko-ansi alangliphan a-fans kedo ma, ningkan chingsam renti ma ke. Lasi alangliphan aphi abangke itum thekponlonglo Baazigar, Raja Hindustani, lapen ke Karan Arjun, lapuson a-film kethe kethe along sitame alangliphan ponlo pusi pu. Lapen ke hadak pensi alangli sitame famous pangchenglo, hit pangchenglo, lapen pini arni an sitame alangli cheparjanbomlang. Lapen pini arni an sitame alangli film akimi kimi along dodunbomlang. Lake kopi pulo pulo tangte alangli ka-give up-edet pen ajok. Alangli je neke choklo, chechak un-elo, pini pen ke kesung chechak un-elo pu alangli surrender det pen apran charmutdet dedet apot. Alangli sitame halabangso latrine ali along bekong ahut le apran charmutdet asonte pini arni ke alangliphan pirthe arat atum chinilo. Alangli sitame ha komane abhikhari atum asonsi tovar koivok pensi apran dampo. Setame aphi alangli aning ke chepemithu. Je ne lapu-an chot kalilang pirthe kedo ke, ne pran charmutdet ke malom sovet choji. Setame ne jongsi thilolo pongte ne hem aphan malo, ne bong ne mumar atum aphan malo kelangpo. Lapen ke ne lapu-an cholo ma pirthe kevangpo, alang mathasi. Je aphi abang ke alangli ako aning chepamiponsi kam aso akethe pupe sai do-an sitame alangli klemrup pusi pu. Kachongdat pen chenglok kolom kejor arong arong alangli kolom kejor lapen kacheparjan rat aphan kepangnek pen ajok tovar along lata. Lapuson pensi alangli keklem chepaduklo, aphi abang ke alangliphan langdamlo pongte pudamelo, Arnam sitame alangliphan akangjinso piponlo, piponlo pongte lake alangli ka-give up-edet pen apot, alangli ke-obup-edet pen apot, alangli keklem akachepaduk Arnam sitame theklongsi aphi abang ke alangli sitame akopai keme longlo, alangliphan Sunil Dutt chetonglo, aphi abang ke alangliphan film along ponlo, lam arjan cheparjanlo, lapen pini arni ke alangliphan kachinedet abang avelo. Lahenlo don marli atum, pini arni ilitum abang ke asap asup a-depression pen anchot sitame, o, nephu heno, ne heno laplo, nephu gorom laplo, epran charmutdet meme ong puji hem along jongsi komane akeso dolo. Ma itum jongsi akenangji ason longlelo pulo tangte, ma komane abang aphan ke aning kehang arloso ma aning kehang apinso jongsi olo pulo tangte apran kacharmutji rirokrak. Lasi neli kaita puver, nanglitum ansose akeme si longthuji, ilitum inut le nang-obup sitame anut kaprek ansose akeme longthuji. Ne kai along ke la-an avelo, lason thor akeme longlelo, lale nang-obup te ne kelong athai avelo pu abang kalidet nangji. Mane kai along ke, ne ke lapu-an avelo, thangta choklem un thekthedetlo, lapu-an si ne kai dampo pura ning chepabibedet nangji. Lapen ke komane abang ke exam fail det athek, ne fail detlo pusi pini ke la-an avelo, ne ke kejutlo, ne kai ke thangnat ta avelo, tovar kaprek avelo pu lapuson abang ilitum mathathedet nangji. Athe ilitum aphan labangso ahin henodak ta thek mene. Setame atovar ahin kaprek ilitum aphan inghongding ta thek. Itum aphan anuttin aphan sitame Arnam kethik pido. Pini nangli porikha pherdet ta thek mene, setame akaprek ahin nangli a-talent do ta thek. Kelun ahin tame, kekan ahin tame, ma ason ason kasemar ahin setame. Jo lapuson, lapusi ilitum halabangso a-talent aphan ilitum chiridam nangji. Hala aphan ilitum kopusonsi itum abang arlo, itum aning arlo pen kepabarji ma hala aphan ilitum bor-i nangji. Lapen ke nangliphan pini sopinso inut arisomar ma inut akorjang arje keme pinang obup ta theklo mene. Setame kevangjilang arni nangli ansose akeme long ta thek. Athe neli kaike setame pu, gadha jayega, ghora aayega. Lasi atum ghora kevangji aphan le kaike setame chonghongnon. Ilitum thekponlonglo labangso Johnny Lever setame arje le kemepik kali, alangliphan langlo pongte ke-ik thektik, ajon ta kethi thektik, kelangno thektik, angtur bokle amat. Setame ilitum langdamlo pulo tangte pini arni alangliphan aman pipe abang ave lapen kachinine abang ave. Lake kopi apotlo pongte alangli halabangso aning runlut ahut setame ako puthot alangli aning kechepame chu thek apot. Alangli halabangso dukpiklo tema choklem athai ave, chongda athai ave, kechomo ave, kejunmo ave penlo. Halaso ahut alangli apran chepidetpo pusi mathalo. Setame aphi alangli mathathulo, ne chesong helang non ephongpo. Chesong helang ne chethe dotikpo. Alangli lapuson akemang pen ajok aphi abang ke alangli pini arni thedung amonit nangmanlo. Lahenlo don atum, lasi ilitum setame ning chepabi nangne, hem dukvok pura. Kevangjilang arni ke ilitum aphan setame, itum aphan tame sera phutup tong ne thik pidinglo ne pini. Lasi duk padikrimsi recho cholong putangdetlo ke di. Lasi hako pen setame ilitum Arleng atum setame atomo do. Kaiketa kehai ver lapen recho cholong ver komatlo ma pongte jangreso atum henlo. Lasi ilitum setame pini duk padikrim setame mo arnisi ke ilitum setame serang hoing ni long ta thekji. Lapusi ilitum chonghong lonang, ning chepabi nangne, kardom.